Thomas dwi ar Bwyllgor Ganolfan Gymdeithasol yn Estiniog. Da ni yn cyfarfod diffyg gyda bob mis o Bwyllgor y Ganolfan i rio rhedeg Ganolfan a gadw Ganolfan yn gorad. Da ni angen lot o bobl ar y Bwyllgor i helpu rhedeg y Ganolfan ar y funud, os mae'n 4 yna ni. A da ni eisiau bod yn ddefnyddwyr i ddefnyddio'r Ganolfan. Ydych chi'n meddwl bod yn bwysig bod tre gweddol ifanc fel Blaenau Ffestiniog yn cael rhyw ganolfan, rhyw le i bobl drefnu gweithgaredda. A mae wedi bod yn agoriad llygad i fi heddiw. Mae yna lot o grwpiau sydd yn cwrdd yma, down ni ddim yn ymwybodol ohonyn nhw. A dwi'n siŵr bod na gyfleusterau a digwyddiad gweithgaredda eraill y bysa pobl yn lecio gweld yma. Dwi eisiau pobl ddod i fewn a esbonio be maen nhw eisiau a dwi'n gobeithio y bydd y digwyddiad hefyd yn dod â phobl i fewn sydd yn gallu rhoi i hamser a'i hegni a'i frydedd i fewn mwyn cadw'r lle i fynd a'i wellau. We use the community centre for our meetings. On a Tuesday at 7:30 we have a Bible study, which is going very well. And on a Friday we have like a service where we sing praise songs, where we pray for people if they need prayer. But I want to appreciate the community centre so much because it's been very easy to book these things. The caretaker is wonderful, Arian is very approachable, and we've had a wonderful time with them. Hi, my name is Jim Mason. I'm a vet working for the RSPCA, funded by all 5 North Wales branches. So I run a mobile clinic and we provide just a first line veterinary service for people on benefits. So it's a low cost service for people to bring the pets to. We come up here to Blaenau on a Wednesday afternoon. We're here between 2 and 3:30. Sometimes later if it's busy, but people need to check in at these times. And we're grateful to the centre because we can use it as a base for reception and as waiting area, especially if the weather's not good. And then all the clinical work we do here on our mobile van. Amryw ystod y llwyddiant yma, bobl yn rhaid allan i drwy'n swyddfeydd neu rhyw gymdeithas neu glwb yn ardal Estiniog sy'n eisiau llogi ystafell i rhedeg.